Mon père Mbolani. Ambolo. Mbe. Où avance Kasi. Mais non va. Ya. Bino va bino écoan balue no génération écan. Bizo asili ayibon ban misili. Bia kuma ye ayem. Ayoma mama mezin on bia ye et de besili ngi bino asili misili mi. Ansilo soa onana bia kuma na olodonyo. Onoza onomanaza yon wabaki zese. Na ngoke yorana Paul mba abeso abeso mba mboba ba encore encore nous avons donc encore la rabo abo yimeli le mendo ndo chichi chichi makina mba kina mba zo mba zo mi kwe mi ko fe ngo ngo nous quand alors on encore encore six six bandal mo e diawo idwemba bechi izadam ena yora manga bia zaba le no akọ dayire na evomo dutu akase akọ manga bia la un dutu asi la tembe yora no akọ mene mone six ngakana mebum oyo ngakana esaben witam bakona otroyem na mebele eyo ngata lesana witam ayo muswa ebo banga luluma yo dai na bepele juste banga ma mvunda banga asaka donda witam ndabiyo banga ça te fait na mola zana na esanza ngo zazo ndaza ko mombor mori eraleme ndazia ni waka bonwi moto abe yona baba tukuru zango busa alu otalo bitam idwala babra fazona ngama masuma kobe yebo mori ti mori bitam ya abra feto azona trasuna mba onemina ya yebe mamuya kama mama mo so yomo ane mama ya na yebe na ko wa yebe zena mena mura mena ko ya na taro iza na ko ne mama su ko ba voilà ide voilà ba zo ta nana aba yorana Véronique mango tutum gonefa ya eunana eunana ona kiyem ewen ewen alebo ailena qui c'est-à-dire le village de la force abibi yorabina enfin petit et que yorabina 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 égyptien et que yora hébreu hébreu ena ayomana bon ya tarokaba ayo égyptien. Bon, maintenant que l'école, à la Bible c'est ça. Quand l'école est en, elle m'a connu la la bomba. D'ailleurs, faut faire la table, pour pour voir ça va même. Par rapport, je viens aller à Farena, l'école cadeau, hôpital cadeau. C'est assis, c'est bien tort. Que t'as maintenant que le bon milo, Bong besese, bong be ye Gabon be ne akeng édeda ô ne nkura Okondja, ô kele Maninga, ô kele Okorville, ô kele Ayemagoula, ô kele Soudja, ô ye kôane bong ntsib ntsib be ne minlô éveves. Nse tu atanzan abma moga mende ine la ye vun twan donc enga kwa tondi e bon ba se sa ba ya ba sikul ko ba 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 sa ba ne ba na ta ba sikul ba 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 te ba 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 ko sikul zo ine bin tele ba ido ba tele ba tele duji na chu ye mora gu ye da na ba abulo bina ba que tu se solo que tu bon que yen et mon ana comment la femme comment la ana super doué à se dire la bombe et bon ba mina ta mina alexis a bientôt abna ko mi vérité dans wa tu que bien ah bon vous doit faire bien mamie aïe maman mamie bis na doit la ba so ba le maman et bon on m'a qu'à l'école c'est quoi le ministre le avant le ministre en 1968 oui petit là un 120 ministres va donner la congrégation du Saint-Esprit. Il m'a dit rien politique d'un gongol n'a pas en 1981 m'a dit que les femmes allaient au Dona au Nuna c'est ne pas Bourana ne pas comme ça dehors au Paris grand en bas et ça m'a donné la bande il voyait non maintenant ils ont eu un journaliste Marie Joanidis il y a un journaliste voyait et maman de Gabon il va voir monsieur Petit il m'a dit qu'il à Paris va il m'a dit le Gabon que moi la zone maïra fait na annoncé anokale il faut maintenant aider 6 ans ana nga yon ko na annoncé anokale anonga pour le meten Ansel ben na okwa baba bo malan ano onga ke anonga vanga fada ato fana o o ombonzia na malan be kuma yeyem avala fada ba malan evma ngomante engasum yi fo evma ngomante na be kuma yeyem ezam da bona be fa banga mala aji ma mas ma tiana banga zuta wa christianisme fo ebe belenya be shi azuna au Gabon, Cameroun, Guinée équatoriale, amu ya ka manda me zamate o sona kwa na bonbe kan be kuma yeyem na yema mo yango mo te nambang ou na da sauver fo na est-ce que da yana tobo na la donc est-ce qu'on a bien zo mala ni christianisme Nga ma bo ba ka ko ma mi yema la bo ba ko ma ma te na ka yem christianisme ko ko yema la mala bia ya dia ko ma mi na ka yem mala na na izoji ba fa wazan ala ina elo ne monili va c'est l'inzoniti me me ayena ayolo ayema mam ayema mam ya daso asuma eni mo asisa ayana ya mam ya asuma eni ya le christianisme il a linga il va comment et ma beno ngabona le ministre besise betoa ne ma ane ma ministre ma bo seto va ma dum ma kemezon na ngemenzo me lumvus au poids fa ba ba chrétien comme si ce soit d'abord le chrétien akale za akale ene wa kumela ina ba so o mena o sina la promise ko promise ko ko so mazin alo ine tsin akomela ne ba ega ba so mazin alo bazona promise ni wa promise bazona o ko wo pula ko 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 kom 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 bana wa yana mal Nga ke sena bo ti wa yana. To temeli. Wa kan temeli wa ko wa mo na. Oh. Ya ko. Wa yana wa ko wa mo na. La bo ke yana. Ah soa. La yana en mor moran vo yin o yero beren temeli. Then wa so afani TV. Itama ba wi. Ino wa wa do je grama so do sesna. Zama to ene zama mvo. Almana kristian mi do lenga. Konko ibo ba ko ba yem ja. Nga bona bi to ibo ba ko mo yemeni. Ba zom. Ba ministre ba zom ba ko zom. Ivo ma na ivo ba fa ba nga so. Na nga so ba ta ba ba chrétien. Ande ba nga so ba fa ni ti na ko fa ministre. Ande ba nga ande ba nga to ba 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 nga li ko. Ya di ba ala balan. Ça veut dire fort ailleurs ya suwende zama ya asuwende eni eni nga so anusi anuka ibrala izama vok izambe yena nga ba fa ba nga banjo ane esa afrika na so wana quand ne mine be nyon nyon eta ambe yorana na nombo edo na no wa na engan ma yowu mon asesa ayale nyana nana na ba kan yo no sna na mama nga bien mina ase yola yola masa nana na ina na na mba mba beso ay engan ma zo mba beso na yina engan ma tu yola za ba sin za fa dara ngebere na nana ene nesima nango ande bakazona bisokozo nana antuti antuti bale fana désert iyana antuti niya ko nana de ikayo bivas bia ikanada ne bikuna kaza ivo bikakoso bisezana antuti na betsi betsi mezaya njiti na mbe osimza nya yafana nyete ba ayondia mna ne tangaso bodia bobia banga keka nzama nkombo benga tutu nzama banga zona nkombo enda bazona nanongo bazofana nanongo wonga zubi yala nkombo nzama wiya enya bia yebo inga mazona nane usuza tuda yon fa wona ene be na so mo si mo ka na ba ba fa ba mata ba ye na yena e bo ba na ba na anza ngo boliti e bo ba da ye ma ba lo bot bo bot e bo ba no no na bot ba ba bot no ba zo bi fas ba de afresina le relique ba yon dia za za ku ba bien ne ba ku be le ki ba ku be la musa ka ya zo so zo ka avara ye ba na ayo d'ailleurs mouremien ya zo do zo na enga mo ko ku akoma bra ye ba na ayo no la no ba metale enga nga zo ado ah ni ba yon yon ngometa ba yon diabo ba yon diabo yon yon mouremien a ye ba ba ne do ba ko ba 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 ko fa ba yon biaro ba que tu as son yo ne ba c'est bon on tole il faisait tu mo nya ba ayo de na alanda ina kuma la yena waso nga wa bia waso nzanga buluti waso ana nnum ba minza ya ma ya no no ayo on to mo ya nzanga buluwa edo wa yana kuma la ni yo zo bele na ba temple ba tla ila menzu ba nzimata ila ngina utonza ngabuliti ya mot aniti bubelenya bubelenya bivas na enya ba la ayo yorete zona ichitu ayi ndatu bon emoraniti de no wona ichibia bazo dia Voilà, il y en a bien, il y en a bien, il y en a bien. Nga ba bra ko su nga bona ba to mo ba bo bo she ba ko mo yem bra zu na bier abra ko fone yura ya e bo dorit dorit ayena ango mvo mo fa ko ba inu na liti izozo nga yo me bana to ba na o ko mo dal bo bon bo bon midi a midi bien ba ka e mo ra ba bien na a voir bien les a pas donc dans les ne ba na ka ba ya na ba zale to zale zale bien o na na ya e mo ra ayam bidi bi bien me na ayam bidi na ka ba ya bo wa na bo fa sa me na me na me ba nga le fa na nza me na da yena une femme pure. Il y a des femmes qui naissent naturellement pures. Ayena badula nzanga boliti. Me va me sera no voici. De me ona be fama ba so so admana akale bena. Nga bo yena nzanga me na ta famille mo se na ye ya ya du. De me ha wo na da ba nga sona nza me na. Amini go. Yo. Nakiwa. Donc, famille à la nga ba ka me me te. Ni ya ka te ba anzana yo. Ba je le roi mo boisi. Adam mo bona. Ba le mo boisi. Hazwana. Quand zabe mo mina. Ma mina sa abunda meti. Me ta ya na. Nza. Ba yo na me na nza. Na nze. Nga muradu. Bazona ndongomena ya komena oka lam lam otara yaminga alusesa kolobo lamta ngana nza ni wa kana wa sirensi nza na wa eta ayuje asedia ya awura nga wa iba ça ga ya mini beren za mena na za dena bo fo iba zu du e mena yo anana me bo fa ya na yo za mi ya ba ka ba te ma bi ba ko do a to na bi to bo na ka fa e be ya ya na ba lo to bo ba ya ba recherche donc il y a voilà dans le passé les femmes ont été chrétiennes et puis sont venus avec le problème avec l'islam parce que les femmes sont venues parce qu'on a dit on ne veut pas être, on ne veut pas de l'islam. Et c'est comme ça que les Islamiques qui étaient forts nous ont poussés vers la forêt. C'est comme ça que nous sommes ici. Sinon, nous étions chez nous, en Égypte. Donc, mais tu as un catéchisme. Tu as un rayum. Ayam. Bon, il y a un que ça oui bien la bosse. Dara ayam. Ana alanda yira. Na sebi ko ko. Ou se wa ko le corps mi-temps, ayam mi-temps. Ayam ayam na. Poisson, vous vous mon mais mon ici il y a un gars là il y a encore nana to yona donc tara to yona besoba et be dia dans bien bien be ki be fa le coup menji tout ça on ngo go wa ko ko ma to bon ta menji de so na beso le de ah quand on a bon be de wa une tribu de wa de l'année 6 de là d'abord l'année à fond le camarade ici le seul marque oui donc il faudrait ya na waba bon on voudrait de musique nous allons prendre cette méthode là on a un ganda Ya que sonó como si mo ka bien ko ma. Ene ba ha bo la na. Ba bo la ma bo la me inda ziti. Ma la ma ba aka ayombra. Occasion et si si ba bo la. Ya le si do. Ata le ba ya bo bo. Ko ko bo la. Ata bo de bo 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 ya bo bo na. Ya bo la nzo si zo ka. Zana yen bo ma. Ana ba. Ba bo la. Et encore un christianisme. Mais là, ça juste avant le christianisme. La masse on dit, nous avons le christianisme, le christianisme, la masse on que figurez-vous, mon père, un bon catéchiste, catéchiste qui a été formé par Monseigneur Adillon. Il a été baptisé par Monseigneur Louis Tardy. Et moi, j'étais baptisé par Monseigneur Lefebvre. Lequel Monseigneur Lefebvre, quand il est un grand curé à Saint-Paul-de-Bénin, les enfants se plaignaient et disaient, toi, tu n'es pas circoncis. Il faut que l'année prochaine, tu reviennes circoncis. C'était comme ça à Milan. Vous devez initier les enfants à ce qui est propre chez vous, ce qui vous montre votre dignité, vos origines, pas les choses qui viennent d'ailleurs. Voilà donc, dans mon esprit, le christianisme ne s'est jamais opposé à l'un ou que ce soit. D'accord. Si ça se fait dans l'esprit du faire, c'est quelque chose qui doit se faire tout à fait normal. À mon avis, les gens disent voilà, les enfants de tel endroit, moi, tous mes enfants sont initiés. Zara non. Quand on parle ayon. Quand on a non bien. Assez bien. Et mon et là aussi je parle. Et mon parle Dieu. Le temps. Il était un homme père. Et donc, comment n'a pas de même bien, le bon bien, ouais. Moi, il y en a quelques comme ma mère, un grand comme il y a bon, bon, la moi, la belle belle oh, mais il y a le comité, un grand comme il ça peut pas aller. Vous voyez, il était célibataire. Il était le mystagogue du clan. Il était pas n'importe qui. Bon, après, il y a eu des exceptions, des gens mariés, mais on a vu qui étaient sérieux, qui pensaient aux autres. Donc c'est la rigueur. Ah, voilà. Les interdits, je vous donne quelques interdits aussi. Pour ceux qui reviennent maintenant à Amos, tu ne peux pas connaître une femme la journée. Pourquoi on a mis ça? Parce que connaître une femme la journée, c'est instaurer le désordre dans le clan. Il y a des gens qui sont mariés à des femmes qui sont plus jeunes. Alors si on laisse la possibilité d'aller faire ces histoires-là la journée, quand les femmes s'en vont dans les plantations, les jeunes vont les suivre, puis ça fait le désordre dans le village. Ils interdisent avec signification. Donc, on ne dort pas, on ne couche pas avec une femme la journée. C'est la nuit exclusivement. Voilà, traditionnel. Maman, avala et na tobe et bovo été. Ah, voilà. Bek ma esi na ebo ongo bambo mbalo flasina abrié. Bambo bongo tobe signi, il faut mongo tobe Afrique va bobe kan. Bek mono ko ko bia bo e bongo wodan ye ba wa mino o ngai. Bambo bambo bele zavalo fulu ne bon ba ya bondi o kumuna bokop il faut na bobela. Bon alors, Zambia a un bon bon toi bondi. Manda que l'on bon bizo. Mais ça il vient bon bizo. Mais dans la bête il tient ben on t'a so bizi et tout ça veut dire en flassi, tu ne dois jamais être dans un état Second. Quand tu as bu, tu vas faire tes machins, tu fais n'importe quoi, vous vous trouvez dans une foule où on fait n'importe quoi, tu te mets là-dedans. Jean d'abord. Ouais, mais gomme c'est ça. Tu ne dois pas être dans un état second. Donc, si l'enfant voit son père sous, dans un état second, il a connu mon awa. Ngomon ayen ya bebe famille ni. Mona ka bona. Kazo na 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 ba bona. Il doit venir de 8 heures les zaza. Il faut rendre le zone. Mais quand faut pas où Jean-Baptiste bien sous la ville. Toulon. Paul Thomas. Je suis comme ça. Dans le Guévino. Bon, je vais citer deux femmes. Mathilde Domefort, c'était une femme d'Andon. Et une autre femme qui s'appelait Jeanne Milieu, qui était de Sévelon. Je vous ai cité 4 noms. Il y en a d'autres, des gens, on ne savait que c'était des gens. Et quand, il faut qu'on y revienne pour parler un peu de ce mot-là, et quand, parce que là, on ne sait pas ce qu'on raconte aussi. Donc, il faut y avoir na bien soli, ne bien que dit, va il faut la Bible avec ah ben il vient la politique, politique, avec Jean-Hélène Robin et Tam. Jean-Hélène Robin, il a un elle a la mission. Donc, cette histoire-là. Et là, il y a un on est quand. Voilà. Et Tam avait venu. Mais là, on a faire. Ça dit à Calamien, moi, et vous bien ça. Bien, bien ça, ils ont bien comme bon. Voilà. Bien avec un bon, aïe fait quand bon, puisque nous avons les encore bien. Nous avons ça au sous. Encore bien. Nous avons Un bon manzayon. Un bon manzayon. Oui, c'est bon, j'ai cité de vous êtes à l'honneur. Merci. Kevin Abousso. Brahim a tout le monde ici. Non, pas tout le monde ici. C'est là. Et mon bonzo, il est Adam. Il y avait un beau barabillon. Il y avait une barre. Et il y a encore. Et 6-6. Égypte. C'est la même chose. Quand que donc, monsieur Boya au Konja, quand on dort, monsieur, monsieur femme, pareil. C'est pas un hasard. Donc, ces affaires-là, nous sommes, nous ayons bien comme. Maintenant, le Corbillard a eu un vol. Et a sorti l'Égypte pharaonique. Une bien bosse, il a sauvé. À ça, vraiment bien sauvé l'Égypte. Pas encore. Il m'a pas comme il a comme il a nous bantou. Nous sommes trahir. On vous embrouille. C'est pour vous empêcher de connaître vos oreilles. On parle de Bantou. Donc tu ne peux pas établir ça linguistiquement. Et nous allons engager, et que voilà, le ya Gabon, donc il y a un frère. Tu as fait ta supériorité. Si tu as la supériorité, ça ne peut pas venir de là. Ce diable politique au Gabon, que c'est nous congrès Pangouin de musique. Ça a commencé par les Pangouin de musique. C'est-à-dire, ça devait aller l'année suivante, à Moulana, comme frère nous avait dit l'autre jour. Ça devait aller vraiment, c'est ça. Les femmes, parce que, donc, et quand, il y a des amis qui recherche. Et quand, de cette façon-là, c'est ça, il y a un il y a un quand il est fier, le cas là que nous est fier, Goen, ça veut dire prêtre. Moraïra, Akal, Ayon. Tu peux jouer une fonction sacerdotale au milieu du peuple. Tu peux jouer une fonction, travailler à respecter tout le monde, hommes et femmes, même les enfants. Tu es capable de travailler. Si tu n'es pas capable, tu ne payes pas. Et quand ce n'est pas le sang, quand c'est une option, là tu as été intégré à une communauté, et c'est en fonction de cette communauté-là que tu dois travailler. Voilà. Et quand on je suis supérieur, tu dois faire. C'est ridicule. C'est ridicule. C'est, quand j'entends dans le Facebook là, ils n'ont été initiés à rien, ils n'ont pas été, ils n'ont pas écouté l'enseignement de leurs parents, ils n'ont rien. Ils n'ont surtout pas fait 7 fois le tour du Gabon comme je l'ai fait. Ce n'était pas seulement pour faire la politique. Parce que, Marabo, le Gabon, comment il y a même comment il y a 6 ans. Et quand c'est ça, c'est ma sodra aluman me sovana ma kona biebe sese bita bonvoro ana bobo bot bon afana me yabo nga man wizali vani ko bichile na eza me sese mokozo bobo yomlo e bo soso akamura sese pas pour moi. C'est ça, être calme. Les gens disent, oh, abeille, voilà, c'est bien qu'on parlait. Il n'y avait pas que ça, abeille. Il y avait la cuisine. Il y avait pas là, il y avait un son. Mais vous mettez ça, vous me raillez. Gabo babi, un son. Gaba, gaba son. Ba yaba bo, ana bas. Gaba na ba na farwa, la yaba bo, ana na ya. Et quand c'est des gars, l'ouverture. Un gars que tu es dans le fond. On est rien dit, on soit ici. On va nous soumettre à ça. Il y a iti ana vagal il va dowa. On est quand on est mon ayon. Moi yo ana ma wolo. Il y a ma formana. A bon temps, a bon sou. Et attends. Bisa, bisa na temps, bisa. Ndio somi temps, itan ne na su la metu. Bia yin da mazu. Bia yin da na wa sumo akal mini mini se dia mechi. Akal mini mini se dia funa. Akal mini mini se dia yo. Me sumo. Mini ya to a wo bia mo fu. No me sumo la. Comme il a caché l'enseignement de Jésus. C'était avant que l'enseignement de Jésus à son. Il y a il y a nana, il y a maman comme il y a ici c'est là ça. Le mensonge minable. Voilà. Là, vous avez une école à Yole et Camp. Et Camp, à Yole, à Faniti. Il y a à Kaba, tout était net. Il y a un temps. Ça, c'est mais quand foutaise. Façon, façon. Voilà. On n'a pas besoin de ça. Je crois que c'est ça. Ailleurs, les là. Comme, bon, ailleurs, là, il y a un ballon, un ballon quoi. Ah bon. Ah bon. Je parle. Je fais. Les âmes, bon. Attends le corps. Attends le corps. Je vois pied et nez. Bon, à nous, c'est un cas. Bon, on va voir. À nous, on va voir. Oyama. Comme Zouana. Et Nantona. Comme on monte. Comme on est né. Comme on est six. Thank you. Zambesia.